Oh, ayun. Ayun, no, may bago naman ng alaga dito. Yan, no. Ano pangalan? Wendy. Wendy. Ay, Wendy. Yan, no. Bagong alaga na naman, bagong ampon. Yan. Uy, tingin ka dito. Yan, no. Tingin ka dito. Yan, no. Yan, no. Ay, sus. Wala na, inagawa na si Asyong ng ano. Tulugan. Oh. Oh. Ayan na, oh. Ayan. Sisilos talaga yan. Ayan. Ayun ang isa, oh. Ayan, oh. Sisilos ka? Ha? Achong? Chos! Silos ka na, Chong? Sisilos na yung dalawang alaga. Init.